puwersa ka News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang, Biyernes po ngunyan, petsa 20 sa bulan kan Disyembre 2024. Ini ang bareta alas 12 asin ako ang sinong magiging tagapagbareta, Mardila Daingiba. Henot sa headlines, ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep nagpatanid sa publiko manungod sa nagagamit nga sa iyang pangaran asin kang gobyerno provincial kan Albay para mag-solicit. Land Transportation Office Bicol, pinunanan Oplan Biyaheng Ayos, Pasko 2024. TESDA Bicol, piging ganyar ang mga Bicolano na aprobitsaran ang mga TESDA online courses na sa indang pigopresir. Konsehal Rodilio Salag ang Kamaligalbay may pangapudan sa mga magurang kanaki na nagsasabay sa mga caroling. Sa lado national headlines, Department of Justice, dahil nahiling na problema sa pagtaon ng clemency kay Mary Jane Veloso. Philippine Coast Guard, naka-heightened alert na, puungon niya na aldaw. Bagong polymer na kwarta, iluluwas kang BSP sa Lunes, Disyembre 23. Masararo masinpatas na investigasyon, ilalansar kang Kamara de Representantes may kinaraman sa issue kan PhilHealth. Sa ibang nasyon, sanggatos na North Korean soldiers nagadan sa gyera kan Ukraine asin Russia. Sa lado ng Karaoke Sports, nagkapirang mga pangenot na sports facilities sa nasyon ipapairarom sa renovasyon. Yan ang headlines, Susan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagpatanid si Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep sa publiko na day magtubod, day makipag-uron, day magpadara nin kwarta asin anong paman na mga numero na si isay man na persona na naggagamit yan sa iyang pangaran. Ang abiso ni Daep, ginibo makalis na may peking Viber account na nagagamit yan sa iyang pangaran asin nagpapadara nin mga mensahe sa iyang mga kamidbid para mag-solicit ning kwarta. Sinabi ni Daep na dahil siya nagigibo kan siring na bagay, asin wara siya nin sinugo, asin pigtutugutan na maghagad nin donasyon na kwarta sa anuman nahali sa asin anuman nahali sa si isay man na persona. Sigong kay Daep, nakipag-coordinar na siya sa National Bureau of Investigation o NBI asin sa Regional Anti-Cybercrime Unit 5 para sa siring na sitwasyon. Kasabay kay ni piglinaw pa ni Daep na maging ang gobyerno provincial kan Albay wara nin siring na aktibidad sa pagsasabing makusog ining pinagbabawal sa mga opisyal asin unappointed sa harlangkaw na posisyon basado man sa rule of government. Dahilan kay ni, inabisyon ni Daep ang publiko na dahil basta-basta magbukas nin mga mensahe na pigpapadara sa mga social media lalo na ang mga nagtatangro nin tabang para maibitaran na malansi asin mabiktima nin mga scammer. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Mendes nanto pinunanakan Land Transportation Office Bicol ang implementasyon kan Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2024. Sigon kay LTO Bicol Regional Director Francisco P. Ranches Jr., makonduktanin manlain-lain na mga enforcement activities ang gabos nindang mga opisina kay banana ang pagkakaigwanin mga garage asin terminal inspections para masiguro ang roadworthiness ka mga public utility vehicles. Sinabi ni Ranches na wala tuong roadside inspection sa indang gigibuhon sa manlain-lain na tinampo katuwang ang Philippine National Police asin Highway Patrol Group. Pigpaliwanag ni Ranches na ang lakdang na ini parte kan direktiba ni Assistant Secretary Vigor D. Mendoza II na ang katuyuan iyo ang masiguro ang kaligtasan, seguridad asin pagsunod sa mga leyes kan transportasyon sa panahon kang Pasko asin bagong taon. Ano plan Biyaheng Ayos Pasko 2024 madurar sagod sa Enero 6, 2025.
2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Nangapudan ang Technical Education Skills Development Authority o TESDA Bicol sa mga Bicolano na aprobit saran ang pig-opresyon nindang TESDA online program. Sigong kay TESDA Bicol Regional Operation Division Chief Joel Navarro, ang programa ang pigdisenyo para sa mga Pilipino na wala nin oras na magpasiring nin pisikal sa mga eskwelahan alagad gustong makanood nin mga tech-voc courses. Sinabi ni Navarro na sa presente may 167 na mga online tech-book courses na available as in pwedeng ma-access kan sarong individual na interesado na mag-avail kan online training. Tinawanin doon ni Navarro na libre ni para sa gabos as in sa mga interesado na mag-avail bisitahon sa naan page kan TESDA website kini para ma-access an online training program. Sa iba pa natong baretang lokal, nagtaonin atab na pamasko ang Daraga Municipal Police Station sa mahigos na mga pedicab, tricycle drivers, public safety officers, mga dispatchers as in parking boys sa munisipyo. Sigong kay Daraga Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azuteya, ang distribusyon kan regalo may katuyuhan, natawanin pasasalamat sa kaugmahan ang nasabi mga individual para sa saindang serbisyo sa komunidad. Sinabi ni Azuteya na padagos ang saindang esparsos para maipailing ang pagmakulog sa mga Daragenyo na iyon tunay na espiritu kan Kapaskuhan. Nangapudan si Konsyal Rodilio Sala kan Kamalig Albay sa mga magurang na mangnuhon ang saindang mga aki na may edad 3-4 anyos na nagsasabay sa pagkaroling sa mga harong sa saindang banwaan. Ipinadiwanag ni Liusala na bako siya kontra sa pagkaroling ka mga aki alagad na dit siya sa kaligtasan ka mga saradit na aki dahil sa peligro na posibleng makagat nin balaw-bagaw na ayam, mabangga nin mga bikulo sa tinampo, magkaigo nin sipo na sin kalintura dahil sa pag-uuran. Katakod kay ni nagad ni Liusala sa mga magurang na riparuhon ang mga kaakian para man siguro ang ng kaligtasan mantang nag-uugma ngunyan nakapaskuhan. Sobrado si 1,200 na mga agrarian reform beneficiaries sa Camarines Sur as in Camarines Norte ang nakatalaan na magresibi ng Certificate of Land Ownership o CLOA as in Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COC ROM halis sa Department of Agrarian Reform Bicol. Sigon sa DAR Bicol, nasa 14,079 na cockroms ang itatao kung sain sa irarom kan aprobadong New Agrarian Emancipation Act pupunason ang sobra sa 392 milyon pesos na utang ka mga paraoma na nag-uumanin sobra sa 18,000 na hektarya nindaga. Kaibanan sa mga itatao ang 678 na bagong titulo, kaibanan ang 350 electronic land titles o e-titles na parte kan support to parcelization of lands for individual titling o split project as in 315 regular na mga Certificate of Land Ownership Award. Inilatag kan Department of Agriculture Bicol ang mga dapat na tandaan kan publiko para maibitaran ang bird flu. Sigon sa DA Bicol, dapat na siguruhon na may meat inspection certificate o certificate of meat inspection ang karne nin pato, manok, itik o pugo na babakalon. I-report tulos sa mga agriculture o veterinary office ang mga kadudadudang pagkagadan nin mga bayong, ibitaran ang pagkaon nin hilaw na karne kan mga nasabing hayop asin ang pag-iwas sa pagbisita sa mga duck, quail farms asin mga live markets asin mga lugar na bako marhay ang ventilasyon. Dugang pa kan DA Bicol na nakakatabang ang pirming paghugas nin kamot, makalihis na ma-expose o magkapot nin anuman na klase nin bayong asin ang pagpakonsulta sa doktor in kaso may namamatian para sa tamang medikasyon. Ang patanid kan DA Bicol ginibo makalihis na magpositibo sa highly pathogenic avian influenza o H592 ang mga itik sa Talisay, Camarines Norte. Sa sarupang baretang lokal,
Nadakop na kan mga personalis kan Libon Municipal Police Station ang sarong miyembro kan Concepcion Criminal Group na sa ginibong operasyon ka nakaliis na aldaw. Sigon sa Libon Municipal Police Station, sa pangenot ni Police Major Jonathan Apil, ang miyembro kan grupo namid bida na si alias Sidoy, 36 anyos, asin konsideradong municipal wanted person asin may existidong warrant of arrest dahil sa kasong attempted murder na may 120,000 pesos na piyansa para sa iyang paramentas na libertad. Sinabi ni Apil na padago sinda sa esforsos sa paglapag kan mga miyembros kan nasabing grupo para dagos na ining marumpag mantang piging ganyarman ninda na voluntaryong mag-surrender na sa mga otoridad para sa pangbabagong buhay. Mga tugang primerong parte po yan, kasto yung Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Sports, sa ibang nasyon na siniba pa, makalis lamang po kani. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil lanta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canho Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canho Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Figaro, Figaro, Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puong baga ito. Sinda kita ika ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin kahobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sa bareta nato sa lado nasyonal, pungo niya na aldaw, naka-heightened alert na ang Philippine Coast Guard o PCG bilang preparasyon sa pagruso ka mga pasahirong mauli nin mga probinsya ngunya na holiday season. Sigon kay PCG Commandant Admiral Ronnie Gavan, sinugo na niya ang gabos ng mga PCG district stations as in substations para pakusugon pa ang seguridad as in kaligtasan ka mga pasahero sa mga pantalan nin ferry terminals. Kamautan kay nina masiguro ang karahayan kan operasyon ka mga pantalan asin mga pasilidad asin maging marhay asin matrangkilo ang biyahe ngunya na Pasko. Inabisuan man ni Admiral Gaban ang mga tauhan kan Philippine Coast Guard na pakusugon ang pag-inspeksyon sa mga gamit ka mga pasahero. Nag-koordinar naman ang PCG sa Philippine Ports Authority as in Maritime Industry Authority para sa mga pagmuduktan in safety and security inspections sa mga lunadan. Daing nahiling na issue ang Department of Justice o DOJ sa pagtaon in clemency kay Mary Jane Veloso, ang Pinay na hinatulan nin kagadanon sa Indonesia may kinaraman sa illegal na droga na napauli na sa Pilipinas kan Miyerkules matapos na sobra sa 14 taon na nakulong sa Indonesia. Alagad piglinaw kang DOJ na ansendang desisyon na nakasalalay kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi man ni Justice Undersecretary Raul Vasquez ng DOJ ansaro sa mga komite na pwedeng magrekomendar kay Presidente Marcos para sa masunod na magiging lakdang sa kaso ni Veloso. Kanapoton man kan DOJ officials kung pigrekomendar na ini kanahen siya sa presidente sigon kay Yusek Vasquez na pigurunan ining marahay asin arog kan sinabi ni Presidente Marcos on the table na o nakalatag na ini para to karon kay bana na diba pang mga persons deprived of liberty o PDLs na nakatalaan manatawan nin clemency. Nagtutubod man si DOJ officials na daini mataon ni negatibong mensahe sa Indonesia dahil sinda mismo ang nagbugta kay Veloso para makauli sa nasyon asin ngunyan nasa Pilipinas na siya bilang sarong PDL. Napairarom naman siya sa gabos na mga diretso asin pribileyo susog sa ley kan Pilipinas. Piglinaw pa kan opisyal na daing special treatment kay Veloso mantang nakadetenir ini sa Correctional Institution for Women para sa ipagpadagos man ang pagserbisyo sa iyang sentensya. Siniguro man ng DOJ official ng Bureau of Corrections o BOC nasugo na siguruhon ang kaligtasan asin o Bucor asin siguro ng kaligtasan ng interes ni Veloso. Makonduktanin masararom na investigasyon ang Kamara de Representantes sa masunod na taon. Initanganing aramon kung paano pigmamanihar kan PhilHealth ang sendang pondo. Manapanin solusyon na sinday na maibasol pa sa sisayman. Sa pagtatapos kan sesyon sa plenaryo kang Kamara, ipinahayag di House Speaker Martin Romualdez na malinaw ang kamautan ng kang gobyerno na masigurong ang kada piso nagagamit para sa kapakinabangan ka mga membro kan PhilHealth. Ipinunto ni Romualdez na kapag nagluwas sa investigasyon na underutilized o sobrang pondo kan state
credit insurer sa indang isusulong ang pagpapahiwas sa benepisyo para sa mga Pilipino sagod na makamtan ang target na zero billing sa gabos na ospital. Ipigyo pasuspindir man kang Kamara ang paniningil ng premium payments sa PhilHealth sa laog nin sarong taon kung kakayahon kang kapasidad na magatod nin serbisyo sa mga miyembro kay ni. Pero padigdi target man na ibaba ang premium contributions na may kamabutan na pagianon ang paasanong ka mga Pilipino na nagagabatan daylan sa epekto kan inflation. Tinawanin doon ni Romualdez na magkakanigo sana na mamatean kan namamanuan na handa ang PhilHealth lalo na sa panahon ng emerhensya o emergency health care imbis na i-hoard o ipiton ang sendang resources. Mientras tanto, nahilingan o kaya pinakusog kan Department of Trade and Industry o DTI ang sendang nationwide price monitoring efforts para masiguro na mantinidong barato ang mga regular as in well-milled rice sa presyo na 40 pesos hangtod 45 pesos kada kilo. Sigon kay DTI Secretary Cristina Roque sa iyang pahayag na daipig tutugutan ang exploitation o pang-abuso kan si isay man na mga konsumidor sa paagi kan pagmanipular kan presyo ng bagas ka mga negosyante. Nagtao man ng patanid si Roque kontra sa hoarding, price manipulation o anuman na pagsuhay sa fair trade laws as in pagpatawan ng multa, papasarado as in iba pang penalidad sa masuhay digdi. Katuwang kan DTI ang Department of Agriculture o DA sa tanganing masiguro nan makusog na monitoring sa mga presyo kang bagas sa bilog na nasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, ibinurgal kan Republic of Korea Military Police na nasa sanggatos na soldados kan North Korea ang nagadan sa labanan sa Ukraine-Russia war poon kan magsabay ang mga ini sa lado kan Russia sa primerong parte kan Disyembre. Ini base man sa impormasyon na ipinaabot kan National Intelligence Service sa Parliament kung saan nasa 1,000 na iba pang North Koreans ang nalugadan sa gyera. Sigon sa military police officer na si Lee Sung-kwon, kaibanan sa mga nagadan, iyo ang high-ranking officials as in pwedeng bako pamilyar ang mga ini sa terrain as in drone warfare. Enot ang sinabi kan tagapagtaram kan US Pentagon na nagadan ang mga soldados na North Korean na daay nagtaon in eksaktong numero as in makalisan sarong aldaw kinumpirmar kan sarong US official na may nagkapirang gatos na North Korean ang nagadan o nalugadan sa gyera. Pigtutubudan na nagadan ang mga ini sa Kursk region kan Russia kung saan nasakop kan Ukraine ang sarong salit na teritoryo duman matapos ang saindang sorpresang pagsakyada kan Agosto. Magiramduman na enot ng napabareta kan Oktubre ngunya na taon na nagpadara ang North Korea nin 10,000 na tropa kaini para tabangan ang Russia sa gyera kaini kontra Ukraine. Sa lado ng Karawate Sports, basa irarom sa pag-irahay ang nagkapirang mga pangenot na sports facilities sa nasyon. Nagkaigwanan ng kasunduan ang Philippine Sports Commission o PSC as in Department of Public Works and Highways o DPWH para sa pag-upgrade ka na Philippine isa o kaya kan Phil Sports Complex sa Pasig City as in Rizal Memorial Sports Complex sa Ciudad de Manila. Sinabi ni PSC Chairman Richard Batsman na maawot ka nasabing rehabilitasyon ang interes ka mga atleta. Sarong dakulang lakdang ini para mamantinir na ligtas asin matrangkilo ang mga atleta kada bes na nagkakaigwan ng ensayo sa nasabing mga pasilidad. Nakatalaan man na itindog kan 12 iskalon na edipisyo sampangan kan Ninoy Aquino Stadium kung saan mahiling digdi ang modernong bowling facility asin ang pag-irahay kan administrative building asin Philippine Sports Museum. Sa satuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, bedjet anapod sa naimbentong tamong o matres na makapagtaonin matuninong asin masiram na katurog sa sisayman na personang magamit kini. Ang bedjet pinakaprimerong imbensyon sa Japan na nagagamit ng biorhythm technology para makapagtaonin kakaibang temperatura
tanganing mga turog-tulos ang sisay man na personang nagagamit kini base man sa pangaipo kan nasabing lawas nakatabang ang budget sa pagkontrol sa temperatura sa kama. Sa satuyang espesyal na istorya kan 2013, sobra sa 24,000 na residentes kan Atlantic Canada ang nagambag kan sa indang mga kuko bilang parte kan sarong makasaysaya na pag-aadal na may kamautan na diskubrihon ang mga rason kan kanser asin iba pang malalang helang. Ang proyektong pinanginutan kan Atlantic Partnership for Tomorrow's Health o PATH ang nagtiripon kan sobra sa 250,000 na pidaso ni mga koko hali sa mga persona na may edad na 35 hanggang 69 anyos kay banana ang sendang datos arog kan body measurement asin blood sample. Ang kakaibang koleksyon na nagtaon nin dalan para masabutan ka mga siyentipiko kung paano naapektaran kan mga environmental factors ang salud ka mga tao lalo na nalangkaw na kaso nin cancer sa Atlantic Canada. Sa paagikan pag-aadal na diskubre na may koneksyon sa arsenic hali sa kontaminadong tubig asin ang paglangkaw kang kaso nin bladder asin kidney cancer sa riyon. Apera kay ni nadiskubre man ang koneksyon kan taba sa lawas sa pag-absorb kan arsenic. Ang trayumpo kan proyekto ang nakakuha nin Guinness World Record para sa titulong Largest Collection of Nail Clippings. Disyembre 20 kan taon 1863 o 1863 kan pigpromulgar kan Espanya an educational decree para sa reforma kan educational system sa Pilipinas. Bago pa sakupon kan Espanya ang Pilipinas, ang edukasyon kan mga Pilipino ang nakasentro sa reliyon asin solamenteng ang hali sa mayayaman na pamilya ang may kakayahan na mag-adal. Matapos magkaigo ng reforma sa educational system kanasyon, nagkaigo ng curriculum na pigsusunod kung saan kaibanan sa mga pag-aadalan ang pagbasa asin pagsurat nin Kastila, matematika, agrikultura, world geography asin Spanish territory. Mga tugang yan na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipan na sin kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangaran kan nakaibanan niya sa pagsurat kang bareta, Angel Mostaza. Diyan man sa newsroom, sina Jenny Machubalara na sin Mary Joy Jaresco. Lado technical, kasabay niya si June Napolis. Sa pangaran po kang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Hello kay King Rinaldo listening and watching from Bangkirwan. Sharing man kay Gerald Aranya, Moran-Uran na Odo. God bless all over the world. Siyempre sa pangarang po ka nag-antabay sa DCGB 729 kilo sa pitang ka mga radyo. Sa mga naka-login sa DCGB News Online Facebook page, as in DCGB YouTube channel, as in sa mga nakadangog mo niyan sa mga cellphone, sa bahagi kan DCGB Live app. Ako po ang sadong naging tagapagbareta, Mardila Daing Iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa